Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampay ku sa kanu langun nu sekitanu a Muslim, palitiaya sa Allah Ta'ala. Salam, ulan-ulan nu Ramadan, timpu kapuasa, inisugu nu Allah Ta'ala i puasan su nia ba ulan-ulan nu Ramadan. Sia kanu gubirnu tanu a Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na inipaliugat u nia ba a gubirnu sa ya tanu naunutan, mipaliugat lun na su mapulu tanu a su Chief Minister si Haji Hud Balawag Ebrahim, ya nin mana na nggalbeken tanu su kapuasa kanu nia ba timpu kagina ikaisa na nakawagib kanu langun nu sekitanu i nggalbeken tanu i nia ba, su endaw i dadalu nin, endu su matay kapamikir nin na nakawagib sa kanilan, salkitanu langun, i kanggalbek tanu kanu kapuasa kanu nia ba timpu na Ramadan. So, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na ya den tidtu ipenggulala nin na su tidtalu a moral governance. Moral governance anan, na pamanteken ta su bitiala, na ya ba nan san ipenggulalan na su aturan, su bitikan nu agama Islam, kagina sekitanu a manga Muslim na dala den katawan tanu sa maya, ukit pan a dait wagib, patut inggulalan tanu, nggalbeken tanu ya tabia na su lalan a inisugu nu agama Islam, enggu di tanu nggalbeken su langun nu inisapal nu agama Islam, ka di entu mapia, ka kena entu i kasuguan nu agama Islam. Pantag sa kanu Ministry of Basic Higher and Technical Education, saki kapapantagan minister nin, na inipayapat ami bun sa maya, inilangkap ami kanu kadakel-dakel u langun nu empleyado nu nia ba a ministry, labi-labi den su manga pamamandu, su manga teachers tanu, sa ya nin mana na tantu silan sa kanu kanggalbek, sa kanu kasimba kanu Allah Ta'ala, na itali nilan su kanggalbek nilan kanu langun nu nakawagib sa kanilan, su kapamandu kanu manga wata tanu sa tidtu a mapia a kapamandu, kapamikir sa kapamandu, kagina su ilmu, su education na nia ba i ikaisa a tidtu a kadsabapan a kagkapia nu sekita, kena sia bu sa dunia nia, taman lu sa gay a mauli, na nia ba i gunsi nin, na amayka su ilmu, su education na matuntut sa mapia, labi-labi den su ilmu, kena sia bu makangguna sa dunia nia, labi a kangguna nin lu sa gay a mauli antu. So, kagina maitu, na ipelangkap ami kanu kadakel-dakel a manga Muslim i ya nin mana na tatabanga tanu sa kanu langun nu kanggalbek sa mapia, pamikalan tanu i kapuasa tanu kanu nia ba timpu na Ramadan, ya nin na manggalbek tanu, kagina su umul tanu, su gay tanu sia sa dunia, na kena bun a mauget, magagam bu i gay tanu sia sa dunia nia, na ya bun tidtu a mauget enggu da tedtabin a gay tanu lu sa gay a mauli. Su pamakutan tanu, ya nin mana makasimba tanu sa Allah Ta'ala, manggalbek tanu su lima rukun nu Islam, kaped den sama su kapuasa kanu timpu nu Ramadan. Pangenin tanu sa Allah Ta'ala su tabang, su tulu, kagina importante sa maya i su sekitanu a manga Muslim, sia sa Pilipinas a nia, sia sa Mindanao, enggu sia sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, na nasisita tanu su tabang, su tutulu nu Allah Ta'ala, kagina namba ba i katawan tanu a kadsabapan a kagkapia tanu, walidsan sia sa dunia, taman sa gay a mauli, na amayka nggalbeken tanu, unutan tanu su inisugu nu agama Islam, kagina sekitanu a manga Muslim tanu langun, na nakawagib inan salkitanu langun. Aku bu taman i inibitiala ku salkanu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.